Baroma 12 umurongo wa 11 haravuga ngo kuvyo gushishikara nimugire urwangara mukovye mu mitima gukorera umwami wacu hamwe no gukora muri uyu mwaka kugira ngo ibintu bize bigende neza. Nitugire urwangara muri uyu mwaka, nitwanjanjwe, nitunebwe, nituryama umukondora zosi, oya ahubwo nitugira umwete, nidushishikare dukorere umwami wacu, tuze tugira umwimbu mwinshi, umwimbu uduhagije uwo mu buryo bw'imwemu, twimbure vyinshi. Hari hano nasomye mu byakozwe n'intumwa bariko baravuga amakuru ya Apolo yigisha muri Efeso ni Korinto, umurongo wa 25 uvuga ngo uwo yari yarigishijwe inzira y'umwami wacu acanirwa mu mutima n'umwete, yavuga yigisha ibya Yesu avyitondeye, kandi aho rero ngo yarazi umubatizo wa Yohana gusa, ivy'umubatizo wa Yesu ntavyo yarazi, ivy'umubatizo wa Mpwemu Yera ntavyo yarazi, mugabo yari yarigishijwe inzira y'umwami wacu. Hari ivyo atarazi, ariko wewe ufise byose. Hari icyo utazi, hari icyo udafise. Mpwemu Yera uramufise, Yesu waramwakiriye, Mpwemu Yera uramufise, mugabo nukurera amaboko. Imana idufashe. Ariko Apolo agacanirwa mu mutima, ngo akumva aracaniriwe mu mutima yuko ivyo yamenye vy'iyi nzira y'umwami Yesu yobibwira abandi, agacanirwa mu mutima n'umwete wo kugenda avuga ivy'agakiza abibwira abandi. Kuvyo gushishikara nimugire urwangara, ariko dukovye mu gukorera umwami wacu. Reka tureke kwanjanjwa, reka tureke gusamara, ahubwo jewe nawe reka dukura amaboko mu mpuzu dukore, tugira umwete. Igikorwa wahora ukora rimwe ahubwo ugwiza ingufu na kabiri. Duhaguruke, uwo mwaka wo kwimbura hazokwimbura ababivye kandi bakabibana umwete. Wabivye vyinshi uzokwimbura vyinshi. Nukuvuga wakoreye Imana ibikorwa bitandukanye ukagira umwete, uzokwimbura nta kabuza, kandi Imana izobana nawe gushigikire. Nuzokwicwa n'inzara yabiyo mu mwemu yabiyo mu mubiri. Imana izokugaburira, Imana izoguhaza, Imana izokwambika, Imana izokugirira neza, Imana izokurerera abana. Uvuge rimwe mu bana bumve kabiri. Erega hari igihe ubwira abana ntibumve, ugasanga ni imivumo iri ikurikira abana, ukamuhanura ntiyumve, wavuga ugasanga ni umuvumo, kubera kumbure nawe niwumvira, umwana yanse kumvira. Nitube mu rusengero turakazu yazi, udakonje ntabire, Imana izomudahwa. Ahubwo umwaka wo kwimbura tubire ducanirwe mu mitima n'umwete wo gukorera Imana.